organizasaun Estadu, privadu, inklui mós ho komunidade baibain, nia marka prezensa iha rezidénsia hodi presta sira-nia omenajen ba iha saudozu nia isin-mate ne'ebé mak daudaun ne'e hela rezidénsia laran. Entaun daudaun ne'e maka iha situasaun atuál ne'ebé maka ita akompaña iha rezidénsia ohin ne'ebé maka instituisaun hamutuk ho instituisaun Estadu, instituisaun privadu, hamutuk ho mós komunidade baibain ne'ebé maka mai marka prezensa hodi hato'o sira-nia sentidu omenajen ba iha saudozu, hanesan mós eis-prezidente Repúblika Francisco Guterres Obono. Ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Post, hanesan ohin ita akompaña Matoban isin-mate translada husi Malázia mai iha Timor-Leste, mai iha Timor-Leste iha tuku 6 liu minutu 10 nia laran. Simu husi parada militár, foin ida-ne'e lori kedas husi aeroportu mai iha ninia rezidénsia. Husi parte membru governu hamutuk ho estrutura partidu PT-L no mós komunidade, inklui mós husi parte militante PT-L ne'ebé maka akompaña hamutuk mai hodi asegura iha Matoban nia rezidénsia. Daudaun ne'e prepara no mós parte husi Estadu daudaun ne'e prepara fatin sufisiente ba iha vizitante sira, liuliu ba iha instituisaun Estadu no mós privadu hodi bele ba vizita no hato'o sira-nia omenajen ikus ba iha saudozu nia isin-mate ne'ebé maka tau hela iha Farol Dili. Ne'e maka situasaun atuál ne'ebé ita akompaña, ne'ebé ita haree komunidade, ne'ebé mós povu barak maka mai hato'o sira-nia sentidu presta omenajen ba iha saudozu. No atu informa ba ita-boot sira katak maske sira seidauk tama ba iha laran, maibé sira kontinua ho orasaun, ho hananu ba iha saudozu. Molok sira tama ba presta sira-nia omenajen ikus ba saudozu nia isin-mate ne'ebé maka daudaun ne'e iha hela ninia rezidénsia. Entaun ne'e daudaun ne'e parte husi instituisaun, liuliu instituisaun Estadu, no mós instituisaun privadu, no mós ho povu baibain ne'ebé maka daudaun ne'e mai konsentra iha rezidénsia hodi sira presta sira-nia omenajen ba iha saudozu nia isin-mate. Daudaun ne'e ita akompaña iha tuir ajenda ofisiál ne'ebé maka ita hatene katak kada instituisaun ou média, instituisaun Estadu, instituisaun privadu, ou kada vizitante ne'ebé maka atu ba presta omenajen tenke to'o de'it iha 5 minutus nia laran, foin ida-ne'e sira buka fali ba iha parte seluk hodi atu bele mós ba hato'o sira-nia presta omenajen. Ho nune'e tempu ne'ebé maka 5 minutus entaun sufisiente tebes ba iha sarani, inklui mós komunidade no mós instituisaun Estadu privadu sira atu presta sira-nia omenajen. Hanesan ita hotu haree daudaun iha ita-nia oin ne'ebé maka rai ne'ebé maka manas, maske manas oinsá sarani sira nafatin hamutuk kontribui, jadi sira fó sira-nia prestasaun nia omenajen ikus ba saudozu Edena malu rai be mana sira nafatin forma hodi espasu, espasu hodi sira bá fó sira-nia omenajen ba saudozu. Di'ak ba maluk sira-ne'e kanál YouTube Live Televizaun Timor Post, hanesan daudaun ita akompaña ida-ne'e maka vizita husi instituisaun Estadu, hamutuk instituisaun privadu, komunidade sira, mós partidu nian, ne'ebé daudaun ne'e konsentra hamutuk hodi sira fó sira-nia presta omenajen ba iha saudozu iha nia rezidénsia Farol Dili. Ida-ne'e maka informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira iha rezidénsia Farol Dili. Husi ha'u Novai Malu, Stephen Rezo, estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.